Una de las princesas abrió la puerta y miró afuera. Y otra princesa puso su oreja en la pared. En ese momento, el joven sabía que tenía que hacer algunos ruidos de ronquidos. Outside, and another princess put her ear to the wall. At that moment, the young man knew he had to make some soaring sounds. El primer día, mientras hacía guardia delante de la habitación de las princesas, la princesa más vieja salió con un vaso de limonada. «Debes estar sediento. Hemos preparado algo de limonada para ti.